Աշակերտներ, բացենք Level K, անգլերէն լեզու, դաս E3։ Դէ եկէք սկսենք, ժամ չկորցնենք, Յիսուսով միշտ յաղթենք։ Ողջոյն, թագաւորական դպրոցի իսկական աշակերտներ, շատ լաւ արեցիք, որ միացաք մեր յաջորդ դասին, IXL-ի մէջ յաջողութիւններ ունենալու համար շատ կարեւոր է պարբերաբար հետեւելը ամէն դասերին ու կատարելը։ Եւ եթէ դուք ամէն մի level-ը վերջացնէք, ինձ email գրէք, ես ձեզ համար կը տրամադրեմ 10 օրով անվճար IXL-ի իր հիմնական կայքի մէջ մուտք ունենալու հնարաւորութիւն։ Իսկ այժմ անցնենք առաջ։ Դաս E3, վերջի դասն է մեր վանկերի դասի բաժնի մէջ, sort by the number of syllables, պէտք է դասաւորենք ըստ վանկերի քանակի։ Listen to each word, then sort by the number of syllables. Լսեք իւրաքանչիւր բառը եւ դասաւորեք ըստ վանկերի քանակի տուեալ սիւնակում։ Առաջի սիւնակը միավանկ բառերն են, երկրորդ սիւնակը երկվանկ։ Ուրեմն առաջին նկարը balloon ունի երկու վանկ, իսկ այս երկրորդ նկարը sun ունի մէկ վանկ։ Dollar, գումար, երկու վանկ, peach, մէկ վանկ, դեղձ։ Gum, մէկ վանկ, ծամոն, circus, երկու վանկ, կրկէս։ Ship, մէկ վանկ, նաւ, lion, երկվանկանի բառ է, նշանակում է առիւծ, դնում ենք երկու վանկերի բառի սիւնակում։ Bottle, շիշ, երկու վանկ, pot, կաթսայ, մէկ վանկ, pot։ Bed, մէկ վանկ, shell, մէկ վանկ, dollar, երկու վանկ։ Bunny, երկու վանկ, candy, երկու վանկ, map, քարտէս, մէկ վանկ։ Cat, մէկ վանկ, paper, երկու վանկ, monkey, երկու վանկ։ Net, մէկ վանկ, window, երկու վանկ, king, մէկ վանկ։ Mop, մէկ վանկ, turtle, երկու վանկ, sandwich, երկու վանկ։ Shoe, մէկ վանկ, pumpkin, երկու, duck, մէկ։ Log, մէկ, button, երկու, penguin, երկու։ Wagon, երկու, fan, մէկ, hat, մէկ։ Bubble, երկու, money, երկու, pig, մէկ։ Cookie, երկու, Newspaper, երեք։ Ring, մէկ։ Dentist, երկու։ Dinosaur, երեք։ Doll, մէկ։ Planet, երկու։ Banana, երեք։ Mug, մէկ։ Bus, մէկ վանկ։ Triangle, երեք վանկ։ Pocket, գրպան, երկու վանկ։ Leg, մէկ վանկ։ Ladybug, երեք վանկ։ Penny, երկու վանկ։ Մէկ սենտանոցին ասում են penny, եթէ նայել էք մեր pre-K մակարդակի մաթեմատիկայի դասերը, դուք կը յիշէք։ Անցանք challenge zone, ես կը խօսեմ միայն անգլերէնով։ Flower, two syllables, blueberries, blueberry, երեք, three syllables, map, one syllable, and let's see what's that. Magazine. Magazine. Magazine, yeah, three syllables. Fish. Fish. Violin. Violin. Rectangle. Rectangle. Bunny. Bunny. Fish, one syllables, violin, three syllables, rectangle, three, bunny, two. Sock. Sock. Dollar. Dollar. Trampoline. Trampoline. Submarine. Submarine. Sock, one, dollar, two, trampoline, and submarine, three. Cabin. Cabin. Mop. Mop. Telescope. Telescope. Lemonade. Lemonade. Lemonade, telescope, three syllables. Mop, one, cabin, two. Computer, flower, gum, candle. Computer, three syllables. Flower, two, gum, candle, երկու, two. Bell, microscope, dentist, banana. Banana and microscope go here, three syllables. Dentist, two, bell, one. Sun, basketball, monkey, cucumber. Cucumber and basketball, three syllables, monkey, two, sun, one. Unicorn, building, sheep, box. Unicorn, three, building, two, building, sheep, one, box, one. And the last question, pot, circus, sunglasses, tomato. Tomato, three syllables, sunglasses, three syllables, circus, two, pot, one. Վերջացրեցինք E3 դասը։ Շարունակեք հետեւել մեր հաջորդ դասերին։ Մենք կսկսենք F ենթաբաժնի դասերը։ Աստուած օրհնի ձեզ։